Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Epril, 2017 buidbaror hóbor. Mui Ruh Azmi, Arkan Press Network Newsottú. Hóboror surki. Busidongor elaka Serakkuni Guangor mazé fañssán fara asé, fañssán farat asé de Ruáingga ókkolore tará tará zulúm gorát asé hodún Ruáingga ókkole. Mongdur uttore Longdong Hátifara duizon Ruáinggare militarir muntú foijjé de híanolla mariyaré lac gorí felaiyé, yá bade bicí beizzoti goijjé. Busidongor elaka Kuaindong, Monnoma Pellitong hoóde hé farar kessú Ruáingga ókkole UNICEF-ottú aiyé de maloré kobza gorí há felér, ze tarár hók hítararé nodiyaré. Duniyair Umam Muttahada Luncóre Kaunsilor mazé miting goijjé de héçe tinnán decóre nozor diya foré de héçe bútottu buli hoiyaré mitinor mazé fas goijjé héçe Bormaiyé asé. Mongdur doine Godusorar Sekkengot asé de bujiye raḍu baraibálla zulúm goré Ruáingga ókkolore kosuri sára. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Busidongor elaka Serakkuni Auzu hoóde Guang íbar mazé fañssán fara asé. Héçe bútore sairzon Ruáinggaye ekzone ekkán ekkán torika loiyaré am Ruáingga ókkolottu thiañ foicá lo ar am Ruáingga ókkolore zulúm gorédde yíanolla buliyaré farattú ehón obordac ói baade hítara tók foóñsibálla buliyaré ekkán aros goijjé. Sódor farar Abdu Mabud, íbar ham óilde théram loiyaré íba hámica taallukat raké. Théramor mazé kessú Ruáingga ókkolor hálot óiya noóiya hoói baade arekbar sarang loi manúic úinoré ódore théramot nize baade nize baze cáñ goríyaré mamala, 1 thiañr mamalaré 10 thiañ loiyaré cáñ gorí nize yó há ar théramot ó kessú de, yíanolla buliyaré farar manúic becá bicí perecan de yían. Yían farar am maincór dorhás. 2 lombóror mazé Baser Wacilla farar íba taallukat raké de 21 lombór Sekkengor mazé íbaye ham gorédde, ziín látthukén sára biyá goijjé ar farar mazé hone hon hálotor mazé asé, iínoré hoói baade ar moto nize baze ódode híinor loiyaré cáñ goré 10 thiañr mazé 100 thiañ loi baade nize adde ar Sekkem loi miliyaré gorédde yían farar am maincór dorhás. 3 lombóror mazé Cául Háder Ademiya farar, íbar ham óilde Murung Ócoromor fúañti táke ar Murung Ócoromoye zendilla íbaye advice de héndilla mutabek amol goré, ar íbaye zalla zendilla goittó hoó héndilla héndilla goré de, ar híbaye endilla murafera zade manúic ókkolor dhak oinno oinno kuzolloi ókkol loi baade héndilla goríyaré Ruáingga ókkolore am maincóre zulúm gorédde yían farar maincór am dorhás. Yá baade 4 lombóror mazé zibá Raimmu Zafarulla asé Wacilla farar híbaye ódode héndilla óiya noóiya ham ókkol farar mazé ziín ór bóli hoó hoói Ruáingga ókkolottu thiañ foicá loiyaré nize adde ar nizottú asé de pawar loiyaré héndilla hókumotor ofisar ókkol loi mili zuliyaré nizor koumoré zulúm gorédde héçe bútottu híbayó. Yá baade iín beggúlon ói faredde hé farar zibá 2 lombóror Ócoromu Iliyas asé híbaye mouka dedde híanolla buliyaré hítara gorí faredde. Ar Iliyas zibá asé híba uggúa farar zimmadar Ruáingga ókkolor baf hísafe híbaye zodi saádde óile zibá 1 lombóror uggúa Ócoromu Murung asé híte itaráre loiyaré gorédde zulúmoré rukái faribó buliyaré farar maincé kiyas gorér yíanolla buli dorhás goijjé de. Giyé de háilla Mongdur uttore Londong Hátifara hoóde yíanor mazé acanokot 3:30 bazedde tunor mazé uggúa militarir dhai goillé. Góli baade duizon Ruáingga acanokot muúntu foijjé de héndilla hári nofaré, hé tunor mazé hítara dunízonoré dóriyaré becá bicí maradára goijjé. 1 lombórot Yunus, bafor nam Olisan, íbaré maitti maitti gaattú jisimottú súri foijjonto gólai diyé, honó dhílla foran basaiyaré dáiyaré nizor janoré hárái faijjé. Yá baade 2 lombórot Zomir Húsen, bafor nam Muhámmod, 55 bosór umor, íbaré dóriyaré maradára goijjé. Yá baade dari foijjonto furai di felaiyé. Endilla gorí maradára goijjé de ehón base ne nobase endilla hálotor mazé asé de hían farar maincé zanaiyé. Foittó din militari adde ar negasom fulic lunting ziín asé híine farar bútore góli góliyaré muúntu lot faiyé de óile hámaha endilla zulúm fottí ekzonoré gorédde yían farar aám maincé zanaiyé. Ar ze zulúmman ehón Londong Hátifarar mazé foittó din gorér yíanolla buliyaré farar aám Ruáingga ókkol becá bicí perecanot asé de yían tamám Ruáingga ókkoloré zanaiyé. Busidongor elaka Kuaindong, Monnoma Pellitong hoóde yíanor mazé hodún Ruáingga ókkol ziín UNICEF, UNICEF asé, aró oinno oinno tonzim ókkol ziíne e hátkana modot goré, héndilla híinor kirdar ada gorédde héndilla hodún zimmadar. Iín beggúlunor Mein zibá zimmadar asé íba óilde Muhammod Toiyob, bafor nam Muslim. Íbaye yar agottú yó endilla kissú cis ókkol Rohingya maa bóinaindólla zetará hámil wala maiyafuaindór serang goré, híya baade tarálla kissú donate ókkol aiyé, modot ókkol aiyé, yá baade aró oinno oinno zetarár namor mazé aiyé, hítararé nodiyaré nize baade use gorí féle. Ar tufanor mazé górbari báñgi zagói de, hítararó kissú modot ókkol hókumottú aiyé de óile, iínoró zimma ódode ada goré. Mogor honó cis furafur zetarálla aiyé, hítara tók foóñsi nofaré, yíanolla bóliyaré farar mozlum gorib guruba Rohingya ókkolé dorhás goijjé de héndilla cis zetarár namor mazé aiyé, hítara tók foóñsibálla bóliyaré aros goijjé de. Ar ehón farar mazé endilla ódode bagizar kissú mosála ókkol loiyaré dhoóñr mamala óibo bóliyaré becá-becí dhorar. Ziín ódode endilla bagan ókkolor mosála yó héndilla ódode 19-20 goríyaré nizor muncá mutabek gorédde yíanoré farar maincé becá-becí perecan gorér. Ar hás gorí ehónor thaimor mazé Rohingya ókkol niyoli góliyaré ham horos gorí soli nofaredde yíanolla bóliyaré honó cis hítaralla aiyédde óile rasta iínoré bolok goijjé de óile becá-becí perecan lage bóliyaré farar aám Rohingya ókkolé zanaiyé. Yíanottú basibálla nizottú diya foredde woktór mazé tódde nizottú diyum aró endilla oinno mikkáttu aiyédde iínoré bolok goillé maincóttu bicí perecan lage bóliyaré farar maincé zanaiyé. Hókukul Insán Umam Muttahada Loncuré Kaunsilor mazé uggúa mitin goijjé, ze mitinor mazé fas goijjé de tinnán dec ehón insánoré, insániyotoré maçi gorédde héçe bútore namor mazé zetarár uore suk diyaré saá foribó, héen hoiyaré Loncuré Kaunsilottú fáisala niyalaiyé de héçe bútore Koriya, Suriya, Borma, e tinnán decór mazé insániyotoré maçi gorédde híanolla bóliyaré ehón suk raká foribó, héen hoiyaré Amerikar embasi zibá Loncuré Kaunsilot asé híbaye nize baze hoiyé, yá baade Briticor embasi yó hoiyé. Zodi mamala yíanoré UN e fáisala nolor héen hoilé, manúic ókkolóttu mon hóraf ói zailogói, hátiyar dóri mamala bicí dhoóñr gorí féle, yíanottú basibálla bóliyaré ehón bicí zorurot óiye héen hoiyaré hoiyé. Civil Right Movement News. Dóine Godusara sekké eñó sekké muiye ehón nizor raçúre boçáibálla bóliyaré Rohingya ókkolóre din bodin zulúm gorát asé, ar nize baze hían zubanottú yó hoó. Giyói de 13 tarikor dino Godusarar Alleruar háñtzon manúic zeçé Sóiyod Husén moujud asé, híbar fúañti aró sózon asé, biyaggúnottú dóriyaré thiañ gunári loiyé honó kosúri sára. Híyar agottú 7 tarikor mazé yó Moulobi Rofik, ibá yó gudáttu aiyédde héçe híbar fúañti yó aró fañszon asé, hítarattú yó dóriyaré thiañ gunári loiyé. Endila din bodin zulúm gorát asé de sekké muhíte. Aró endila zubanottú añár raçú nouçédde yíanolla bóliyaré aññí zulúm gorídde héen hoiyaré hoóat asé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.